Ya estoy grabando ya. ¿Se nota? Sí, se nota. Pones la luz de los cojones. La y luz. así en una fogata como... El apagón de los cojones. El apagón de los No, cojones. darle la cara de Piero. ¡Ah, su madre, oye! A ver, Piero, tú eres Piero. Sí, está grabando. Perdón. No, sí, perdón. No dejes que lo agarre ya. Orinar, ¿ya? No, tú orinas pero te veas. No me, está bien, weón. No, pon más, huevón, se va a apagar Piero. Haz así, como No, ¡No! es imbécil, seas pon la imbécil. hoja. O chúpame las bolas, ¿ah? ¿Encontraron? Métanlo, ya lo prendimos. Lo prendimos con la ayuda de Piero. ¡Qué imbécil! no, yo no me quemo. Ya meto ya. ¡No! En la cara. Que ¡Te voy a quemar aquí! ¡Ay, ya. me meo! Mírate ahí. Sal. Vamos cuando lo prende. Qué anormal. Sí, ya está grabando ya. Oh, ya, pues no apaguen, pe. Ya está prendido ya. Ya, de vuelta. Me va a prender uno. Vergas en la calle, vergas en la calle, vergas en la Vergazos calle. en la calle, vergazos en la calle. Acá, cachando. ¿Qué es igual chimán? Uy, chucho, ¿es eso? Hay que dejarlo porque el guachimán va a pensar que lo hemos